De Michel vun Ruchem hot noch een Bu un Haufe Wiese un Äcker aa noch dezu. Zwee Geil, acht Kieh, vier Kälwer, drei Sei, ee Gees un noch e Mass Kleevieh debei. 10 Kinner kennt er ernähre demit. Nur een Bu hot er. Des passt doch nit. Na allo, sei Fraa, die Annemarie vum Nachbardorf, sellemols die nowelscht Partie, die sieht des aa ei un gebt als kä Ruh. E Mädel muss her. Oder halt noch en Bu. Zwar is de Schorschel schun 7 Johr alt, des is net so eefach, doch noch emol halt. Die Sach is beschlosse. De Winter vergeht, Fastnacht kummt un s Märzlüftel weht. Un endlich, endlich, noch 7 Johr Paus, do fliegt de Klapperstorch widder ins Haus. Die Hebamm kummt gsprunge un wärmt sich die Händ. Die Magd kummt mit wollene Dicher gerennt. De Michel, der krächzt un kratzt sich, oh weh. Doch kaum noch 2 Stund, do war alles vorbei. Hey, was is? Kreischt de Michel, e Bu oder e Mädel? Die Hebamm, die lacht un schwenkt ihr Paketel. Ah ja, en Bu, schä speckig un rund. E kräftiger Botzel vun 8,5 Pund. Boah! Am annere Morge werd, wie sich's gebiert, de kleene Schorschel ans Bettche gefiehrt. Ach Gott, was dut der klee Schorsch so vergniegt. Hurra, hurra, ich hab e neies Briederle kriegt. In de Stub rennt er rum un juckst immer dezu. Halt's Maul, secht sein Vatter, du dappischer Bu! Du werscht schun gewahr in etliche Johre, heit Nacht hoscht's halwe Vermöge verlore. Geh doch fort.